Djabièrnè nos a tin un otro bon notisia. Djabièrnè den Konseho di Minister, Gobièrnu di Aruba a aprobá mi propuesta, mi solisitut, pa Ministerraad duna aprobashon pa nos kompania Arubano y Petroleo i Armstrong Oil and Gas por firma nan akuerdo pa eksplorashon di gas i petroleo. Obviamente nan énfasis ta riba gas i i esaki ta bai esaki ta bai ta un otro momento grandísimo pa Aruba. Den estudionan preliminar Armstrong Oil and Gas ku ta un kompania ku un trayektoria di éksito den deskubrí deskubrí gas fieldsnan, posnan di gas, yacimientos di gas. Nan a identifiká vários área rònt Aruba ku lo por tin posibilidatnan di gas. Pero nan a identifiká na Noordoost Aruba, totalmente opuesto na unda Repsol a bora den pasado. Nan a identifiká tres indikashon di gasfield, veldnan di gas òf posnan di gas òf yasimientonan di gas ku un potensial meskos di loke a wòrdu deskubrí na La Perla, Venezuela. E deskubrimiento di e e kampo di gas di La Perla na Venezuela ta wòrdu konsiderá un di e deskubrimientonan di mas grandi den Latinoamérika. I e e veldnan di gas aki e e veldnan di gas aki ta wòrdu konsiderá di igual potensial ku esun di La Perla di Venezuela. Obviamente esaki nos ta, manera ta bisa, nos ta ku nos mihó deseonan ta apoyá e desishon aki pa cap, Kompania Arubano di Petroleo, i kual pa kual mi ke felisitá su direktor, su bord i e tim di ekspertonan ku a konsehá nan. Mi kier tambe djawo aki kaba felisitá Armstrong Oil and Gas pa nan interes mirando nan trayektoria di bin Aruba, depositá konfiansa den e posibilidat aki manera nan a bisa mi pasobra ora ku nan a bin inisialmente mi a puntra nan kiko boso ta mira ku Repsol no a mira. Anto un di e anekdotanan di e kombersashon tabata ta ku si tabata pa nan, si nan lo tabata Repsol, nan ta sinti ku Repsol a give up muchu lihé i ku si nan a sigui bora kisas nan lo ta tin éksito. Pero obviamente nan a bisa mi ku nan a weita den ful Karibe i inisialmente Aruba no tabata e área di ban bisa di promé interes di nan. Pero ora ku nan a risibí e informashonnan, nan por a kuminsá hasi e estudionan ku nan a hasi identifikando e tres vèlt di gasnan aki partikular ku ku nan a identifiká i ora nan a komuniká e resultadonan aki preliminar di di nan nan yam'é hayasgo na na Kompania Arubano di Petroleo i nan a informá mi, anto obviamente nos a bisa e ta un desishon asina grandi ku lo kambia bida literalmente di henter nos pueblo, pasobra obviamente e ta un rikesa ku ta derecho di henter un pueblo. E ta un rikesa ku ta pertenesé pa bai pa henter un pueblo. E ta un un rikesa ku Dios mediante ku pa dékadanan lo sirbi e mihó porvenir di tur famia na Aruba, di tur yunan na Aruba, di tur nietonan na Aruba i generashon tras di generashon bon bon usá. E ta un rikesa di pais Aruba pa henter nos pueblo. I obviamente nos a disidí, mientras ku nos ta den e transishon energétiko aki, gas ta un fuel ku ta no ta mes, kon ta bisa? No no ta mes no tin mes kontaminashon ku loke ta e otro, ban bisa, krudo, heavy fuel oil, otro otro kombustibelnan. E ta un kombustibel mas, e ta un fuel mas limpi, e ta un fuel ekonómiko, p'esei web tambe ta switching di heavy fuel oil pa pa gas natural i mientras tanto ku nos ta nos ta usa heavy fuel oil nos a risibí e bon notisia ku nos por a base di e lisensia di OFAC ku a wòrdu otorgá na gobièrnu di Aruba pa via Fuel Marketing Supplies nos kumpra heavy fuel oil di origen venezolano nos por kuminsá baha preis di awa i koriente ta ta instrumental varios di e periodistanan awe sinta mi dilanti a puntra mi Pa ki tempu ta baha prijs di awa i koriente? I semper mi a bisa boso ku den dos mitad di e aña aki nos ta bai baha prijs di awa i koriente i esaki lo lo ta un di e esaki ta ta un di e faktornan instrumental ku ta bai yuda nos kumpli ku e meta di baha prijs di awa i koriente pa nos pueblo pa kual nos ta hopi felis. Kombiná ku durante e transishon energétiko aki Mientras cu mundo ta ta ban bisa bayendo pa energia alternativa, mientras cu e añanan ta permiti pa nos explota rikesanan cu ta pertenece nos pueblo aki, creando un industrianan cu nos a soña cune ora cu Repsol y prome ke esey na añanan 84, 85, 86, Tin di boso ku lo kòrda ku ta tin kompanianan manera Maraven, entre otro, na bai eksplorá parti pa sùit di di Aruba i no a identifiká nada. Despues nos pueblo a kuminsá soña atrobe ku Repsol. Ora ku Repsol a bin, nos a ta notisianan ku ta ta alentador pa Aruba si nan logra. Awor aki ku e notisia aki di Armstrong Oil and Gas, mirando nan trayektoria na Alaska en partikular, e tamaño di e yacimientonan di gas, e veldnan di gas ku nan ta deskubrí, mirando e e track record di éksito di deskubrimiento di di e empresa merikano aki, e ta yena nos ku un esperansa faktibel, tangibel, Un speransa berdadero ku e biaha aki si nan lo tin éksito den deskubrí gas ku lo, mi manera mi ta bisa, lo kambia bida di kada siudadano ku ta biba riba e pida baranka aki. Tambe e siman aki pa loke ta trata e p'esei mi a pidi e tema di energia. E siman aki Utilities Group hunto ku NPR, esta Web Elmar Utilities, hunto ku NPR ku ta e ofisina di eksperto di Washington DC ku a bin hasi investigashon na Elmar, nan ta kontinuando ku nan tareanan tambe den asistí Web, lo hasi un presentashon na henter nos pueblo a traves di prensa, a traves di bosonan presente, di e resultadonan di e investigashon. Loke mi kier bisa riba esaki, ku loke obviamente ta e indikashonnan preliminar, ku nos tin hopi trabou pa hasi i tur trabou mester wòrdu hasi, nan ta bisa urgentemente, hopi di e trabounan aki mester hasi wòrdu hasi simultaneamente, i pa kual Utilities, Elmar i web tin tur mi sosten den nomber di Gobierno di Aruba pa hasi lo necesario pa restaura e infrastructura di produccion di awa, electricidad, distribucion di di electricidad, restaura, rehabilita full infrastructura di distribucion di electricidad pa nos pueblo. Pa nos por sigurá un suministro di koriente konfiabel, nos por suministrá awa di un forma konfiabel na henter nos komunidat. I mi ta kere ku nos pueblo, nos debe nos pueblo, manera mi a bisa anteriormente, kara, nos debe nos pueblo kuenta i nos debe nos pueblo akshon ku solushon den henter e problematika aki di koriente. Si mi bisa ku e problemanan ta chikito, mi ta gaña. E problemanan, e desafionan ta grandi pa resolvé i nos mester bai resolvé en realidat tur huntu pareu, por lo kual un mekanismo di solushon i ku lo boso tende dje den transkurso di e siman aki. un mekanismo pa sigurá ku tur e trabounan aki ta wòrdu hasí simultáneamente, ku tur e trabounan aki ta wòrdu hasí ku e urgensia nesesario pa asina nos kumpli ku e meta pa koriente por wòrdu suministrá di un forma reliable, konfiabel, permanentemente, awa por wòrdu suministrá di un forma konfiabel, reliable, permanentemente i e ta bai eksigí un invershon kuantioso sigur. Atrobe mi ta bisa nos no por cambia loke no a wordo haci e ultimo dies, diescinco, binti, binticinco añanan aki, loke si nos por cambia ta loke nos ta haci awo. Y esey mi ta tume riba mi encargo como Minister di Energia pa hunto cu Utilities Group sigura un implementacion urgente, un implementacion inmediato, un implementacion total di e plan di recuperacion di infrastructura di distribucion di electricidad cu ta worde exigi awor aki pa loke ta trata e problematica na Elmar. Y nos ta sigui traha manera mi a bisa cu web tambe pa nos sigura cu den den suministro di awa tambe lo tin e suministro di awa confiabel.